Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Arkan raijjor Ruháing cóoror mor Ruháingya zati bái boináin ókkol? Onorá fottí zon gom asó bóli acá gorómor. Alhámdulillah, muiyó gom asóm onorár dua boroté. Hás gorí mor báiyain ókkol, aijjar tarík óilde 13 tarík, 10 mac, 2025, aijjar din óilde cómbar. Mor báiyain ókkol, onorálla bóli kessú Arkan Army Mog bagi ókkolor update hóbor loiré házir óiyum. Hás gorí ziín néki Arkan Army Mog bagi ókkol asé, hítara óilde nimok hárámi ókkol. Ziín néki Mog community asé, híin óilde nimok hárámi koum ókkol. Ze ailot há, hé ailor mazé cíndara, ze sóonot há, sóon hénan dase háiya óile lati mari hána gorí de. Mor báiyain ókkol, onorá tó dekór social mediar mazé uggúa VDP becá-becí duñredde daházar, ar hás gorí becá-becí báiyain ókkolé social mediar mazé, Facebookot, YouTubeot, héndilla Instagramot, dhoilla dhoilla social media platform ókkolor mazé duñrar. Uggúa VDP daházar de ziín néki Arkan Army Mog bagi terrorist asé, hítarar kessú member ókkol Bangladecór hékule faraiyé goi. Faranor fore ziín néki Bangladecór BGB ókkol asé, Border Guard Bangladesh, ítara lot fai baade yó ziín néki Arkan Army Mog bagi terrorist ókkol asé, hítarar memberoré tará dase bon gorí noféle, atok gorí noféle, nofélaiyóre aró hítararé hoódde, tuáñra ziín néki Arkan Army ókkol asó, híin dase Bormar hé saidottú dase ekule faraiyó goi. Eén dase ki óiye, kanuni no, bekanuni faraiyó. Faraileyó kintu social mediar mazé héndilla media ókkole asé tulíbo. Ar social mediar mazé héndilla tuáñrare có, añárare có lot faibó. Héndilla asé duniyai dekíbo. Kintu tuáñrare añára bon gorí faittám, kintu añára tuáñrare bon nogoijjúm. Ar tuáñrare zaibolla cúzuk diyí, tuáñra wafes dase óde óde Arkanor mazé góló goi, tuáñra zahar mazé tuáñra wafes zo, tuáñrare añára cúzuk hénnan diyí, héen hoiyóre dase Bangladecór BTR or torfóttu hítarare wafes hoiyóre duñrai dedde. Héndilla ekkán dase VDP becá-becí social mediar mazé duñrer. Mor báiyain ókkol, só, ziín néki Arkan Army Mog bagi terroristor member ókkol asé, hítara Bangladecór mazé farai baade yó, bekanuni farai baade yó, kintu Bangladecór BGB ókkole bon goittó bóli faittó, kintu bon nogoré, hítarare wafes duñrai diyé. Tobó ziín néki Arkan Army Mog bagi terrorist ókkol asé, hítara hámic gom hoóde honnan hoóisile, ziín néki Arkanor mazé ehón border elakat, Bangladecór de Bormar border elakat ziín néki zaga asé mundúr uttore, híinor mazé ze loráigún soler, Mog bagi terrorist loidde ziín néki Ruháingyar háñttar de ze mujahid ókkol asé, ARSA hoó, héndilla RSO hoó, ARA hoó, héndilla Islami Mahaz hoó, híin loiré ziín néki loráই ókkol soler, lorái híinor mazé Mog bagi ókkole din for din fiça hár. Fiça hái baade Mog bagi ókkole hoódde ki, ziín néki eçé ARSA, RSO, héndilla Islami Mahaz, héndilla ARA. Hás gorí bicí hítara yadgiri goré háre, RSO, ARSA híinoré dase. Mog bagi ókkole hoódde ki, ziín néki hítara loráই ókkol gorér, eçé maramari ókkol gorér, iín dase Bangladecór ziín néki sorkar ókkol, BGB ókkol asé, héndilla ki ókkol asé, army ókkol asé, hítarar áte asé, hítarar modot loiré loráই goittó góledde, héen hoiré tuhumot ókkol lagar. Lagaileyó kintu Bangladecór ziín BGB asé, hítara lot fai baade tarare bon nogoré dé hénnan tara duniyar muúntu zahér nogorér, hítara uldha-fuldha hotá hoór. Kintu Mog bagi híin só, aziya tarár memberoré dóri, lot fai baade nodóre dé híyan mazé cúkuriya nogorí, hítara wafes dase, hítarar tuhumot ókkol lagar. Héndilla ziín néki Mog bagi ókkol faraiyé, héndilla hítarar zagar mazé zudi aijja Ruháingyar ziín néki freedom fighter ókkol asé, RSO hoó, héndilla ARSA hoó, héndilla ARA hoó, héndilla Islami Mahaz hoó, ze honó uggúa tonzimor mujahid zudi ekule faraitó, hámaká óite hámaká Bangladec sorkare héndilla BGB ókkole tarare bondó gorí félaitó, tarattú ziín néki malamal ókkol, héndilla ostro ókkol, gan ókkol asé, híin loi félaitó. Ziín néki Mog bagi ókkol aiccé ekule, hítarattú uniform só, héndilla gan shirt só, héndilla hítarar dase ostro só beggún fai baade yó Bangladec sorkare tarare oli noféle, tarare rakí node. Kintu Ruháingyar mujahid óite bóli hámaká óite hámaká rakí dito. Mor báiyain ókkol, só aijja Ruháingga koumoré honíkka modot goré né, cúde Ruháingga koumoré modot goré asé, Allah ekzon bade ar kiyé nái. Ar ziín niki Allaró héndilla hókum loi de, Allaró rahámot loi ziín niki Ruáingar bái boin ókkol, mukóles ókkol asé, héndilla hás ekin ekálase ham gorédde bái ókkol ziín asé, hítara baade, Allar de Rosúl duizon baade ar hítara baade ar honíkke Ruáingga koumoré saport gorí de, modot gorí nái de hénnan esposto báfe héndilla keliyar gorí héndilla dudúr dóil sáda sippa daházar. Aziya Mog bagiré lot fai baade Bangladecór BGB ziín asé, Border Guard BGB, hítara hítararé bondó gorí noféle, hítararé aró ki hoiyé, tuáñraré zaibolla añára cúzuk diyé, tuáñra wafes zogói, tuáñraré añára bondó goittám buli faittám, kintu añára tuáñraré bondó nogorír, tuáñraré wafes zaibolla de asé cúzuk dir, héngorí hotá yían hoiyóre de asé wafes duñra diyé. Híyanolla buli hoó de ziín niki Mog bagi e terrorist ókkol asé, hítara hámica misá hotá hoóat tákibo, ar ze ailot há hé ailot cín daraibó, ar ze sónot há hé són de asé háiya óinottu lati mari báñgi furi félaibo, hána gorí félaibo. Iín óilde Arakan Army Mog bagi e terrorist ókkolor adot. Ennan de asé tarár bafor dinna feca. Tóile mor báiyain ókkol, onorá ekkán request gorá zaibo, honó asé zeddúr faro héddur onorá honíkkaré forok nogorí, ziín niki Arakanor mazé Ruáingar freedom fighter ókkol asé, hítararé onorá zane faro, héndilla male faro, héndilla hoté faro, leké faro, fottíkkán farottú hítararé modot gorí zaiba. Onorá de añára baade ar honíkke añárár freedom fighter ókkoloré modot gorí nái, Allar Rosúl duizon baade añára así de ar honíkke nái. Acá gorír mor báiyain buzí faijjó, honokkán zodi hotá mare biyadobi táile maf gorí diyan buli acá gorómor. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.